Астолгьежьқәа руак Аԥсны акультуратәи агуманитартәи аспектқәеи ҳаамҭазтәи адунеи русеицура иазкын. Уаҟа ирылацәажәеит 10 шықәса рыҩныҵҟа ҳтәыла акультура иадҳәалоу ахырхарҭақәа рыҩаӡара ашьҭыхразы имҩаԥгаз еиҳа иналукааша аусқәа. Астолгьежь алахәылацәа азааҭгылеит арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭрақәа инарықәыршәаны аҩ-ҳәынҭқаррак рҿы акультуратә уснагӡатәқәа жәпакы шеиҿыркаахьоу. Уи анаҩсгьы иазгәаҭан аимадарақәа реихаҳареи аԥышәа аимдареи хықәкыс измоу жәларбжьаратәи аконференциақәа Аԥсны ахаҭарнакцәа акырынтә ишалахәхахьоу. Сынтәадагьы егьырҭ ашықәсқәа рзы Аԥсны имҩаԥысуеит аконференциақәа, афорумқәа, афестивальқәа, егьырҭ атәылақәа рҟнытәи, Франциоума, Италиа, Германиа аҟынтәи иаҳзаауеит. Иара убас ҳара ҳартистцәа, ҳара еицырдыруа ҳкультуратә усзуҩцәа рхы аладырхәуеит егьырҭ атәылақәа рҿы. Убри аҟнытә ҳара иҳамоуп абас еиԥш аҭагылазаашьа, иҳамоуп аԥеиԥш. Ҳҭагылазаашьақәа раҵкьыс ҳара ҳамчқәа еиҳаханы, акультуратә азхаҵареи акультуратә еимадара арҭбаара. Иахьа убри тема хадас иҟоуп. Иара убас астолгьежь аҳәаақәа ирҭагӡаны ишьҭыхын Аԥсны аҭоурых-культуратә ҭынха иаҵанакуа обиектқәа рыхьчара иадҳәалоу азҵаара. Иҳәан, урҭ рыҭҵаареи реиқәырхареи азы зынагӡара алыршахаз ауснагӡатәқәа ртәгьы. Иазгәаҭан макьана иӡбатәу азҵаарақәагьы шыҟоу. Даҽа хырхарҭак аман Аԥсны Жәлар Реизараҿы имҩаԥысуаз астолгьежь. Уи азкын апарламент бжьаратә усеицуреи апарламенттә дипломатиеи. Аиԥылара иалахәын ҳреспублика адепутатцәеи Приднестровиа Молдавиатәи Ареспублика иреиҳаӡоу ахеилаки ареспублика Арцах амилаҭтә еизареи рхаҭарнакцәа. Астолгьежь аҿы ирылацәажәеит апарламент бжьаратә усеицура аганахьала аизыҟазаашьақәа рырӷәӷәареи наҟ-наҟ урҭ реизырҳареи ирыдҳәалоу азҵаарақәа. Апарламентқәа реимадара, русура аҟынтәи аԥышәақәа реимдара, иушәма, проблемас ирымоу иаҳҳәап, ҳа ҳҿы иаҳа иалкаан проблемак ыҟазар ҟалоит, дара рҿы ҽакы ыҟазар ҟалоит, абарҭқәа аимак, аиҿак ацны иахьа аицәажәара бзиа мҩаԥысит. Аныҳәа иазкын иара ахаҭа ҳаилатәарагьы ихәарҭаны, ԥхьаҟа иҳархәаша маҷымкәа иаҳзымдыруаз еибаҳҳәеит. Иара уанӡагь ҳара аимадарақәа ҳабжьан, аринахысгьы иҵегь ҳаимадарақәа ҳарӷәӷәарц ҳаицәажәеит. Арепатриациазы аминистрраҿы имҩаԥысуаз астолгьежь темас иаман Аԥсны аҳәынҭқарра адиаспоратә цхыраагӡа. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны ишьҭыхыз азҵаарақәа ируакын 19-тәи ашәышықәсазы аурыс-аҭырқәа еибашьра иахҟьаны ахҵәара зықәшәаз ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь рырхынҳәра. Абра сеиԥш иҟаз аинтерес зҵаз ақәгылара бзиақәа абра иҟан, хымԥада ари анализ ишахәҭоу еиԥш иҟаҳҵароуп. Еилкааны ҳара иахьа иҳагу, иаҳцәагхаз, дара иаҳа ирбарҭоу, абарҭқәа еиҿарԥшны иҟаҵоу, иҟаҵатәуи, насгьы хырхарҭа хадас иалхтәу абарҭқәа ишәаны изаны рызнеира аҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит. Астолгьежь иалахәын Шьамтәыла, Ҭырқәтәыла уҳәа рҟынтәи ҳдиаспора ахаҭарнакцәа. Амра Зарандиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.